Halo media Deweron, kali ini kita akan uji coba mesin cuci dan kupas kulit ari kacang tanah. Mesin ini menggunakan penggerak dinamo 1/4 HP, material rangka siku besi, material cover siku besi, material corong stainless steel, kapasitas setengah sampai 2 kilo. Lama proses mesin ini 12 sampai 15 menit. Mesin ini dilengkapi dengan pipa saluran air dan untuk saluran pembuangan kulit ari kacang sebelah sini. Mari kita uji coba mesin. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih.